ka hapon. Sandali muna, asa na ba yung kuandig ni Derek Edwin nawara so newsbed. Paano ba to? Ito na siguro ang gamitin natin. Or alin ba ito ba? Ito. Maray na hapon ihatod sa Indukan DCGB ang detalyas po kan mga baretang maburutwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal asin iba pa. Alagad enot na nindong maantabayan ang digdi po sa DCGB mga bareta ngunyan para sa aga. Bareta sa lado lokal, national, international, sports kamugtakan kan panahon asin iba pa. DCGB bareta ngunyan para sa aga. Ako po sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Enot sa detalyas kan bareta sa lado nasyonal, may makusog na direktiba si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa paglaban kontra illegal na droga. Ini ang naging laman kan pagtaram ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa ginibong ika-52 na sesyon kan United Nations Human Rights Council duman sa Geneva. Kinawanin doon kaini na sinugo sinda kang presidente kaibanan an man iba-ibang ahensyas na arestaron bako sanaan mga saradit na drug pushers asin imbes itong mga darakulang drug distributors. Kasabay sa panel discussions na pinag-organisar iyon Thailand asin Indonesia. Aminado ini na sarong agyat sa nasyon ang paglaban sa droga asin ini bako madaling gibuhon. Tinawanin doon ni House Committee on Ways and Means Chairman Congressman Joey Sarte Salceda kan segundo distrito nin Albay na napapanahon na tawan nin special powers si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nakapalaman ini sa ipigsumitir ni Salceda na House Bill 2227 o Bangon Bayan Muli o BBM Act na mauot ng mataawanin puder ang presidente tanganing masimbagan ang nagpapadagos na pag-itaas kang presyo asin issue ning supply nin mga produkto. Sigun kay Salceda, urgent ining marahay nagibuhon lalo na tamas structural asin maliwanag ang kausa kan inflation asin katakudban kan pag-ako kan mga economic managers na haros naubos na ang pwedeng gibuhon na monetary policy para mapababa ang mga presyo nin mga barakalon. Ang BBM bill ni Salceda sa ngunyan pendyente sa House Committee on Economic Affairs. Nakapalaman sa proponidong lay ang anti-hoarding powers, pagtaunin na insentibo sa produksyon ng mga essential na produkto, poder para makapagtaunin loans asin guarantee sa suppliers kan mga produkto, anti-price gouging powers, transport emergency powers, pagpahiro sa uniform personnel, tanganing maparikas an infrastructure projects asin pagbilog ning interagency working group o task force. Day nahihiling ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pangangaipon na maghagad ng special power sa Kongreso tanganing masolusyonan ang problema sa inflation. Sinabi kang Presidente na nagigibo na nin paagi ang gobyerno para mabawasan ang epekto kan inflation sa Pilipinas. May poder siya na magdeklara ng emergency powers para makontrol ang presyo kan mga barakalon kaya day na kaipuhan maghagad ng special power sa mga kongresistas. Tinawanin doon kang presidente na igwang pigigibong lakdang ang gobyerno tanganing makabawi sa efekto kan pag-itaas kan mga barakalon sa paagi kan pagpakarhay kan food supply hale sa produktong agrikultura. Aminado ang presidente na daing magiginibo sa halangkaw na presyo ng petrolyo dahil ang nagdidikta kaini iyo ang pangkinaban na merkado.
pero sa produktong agrikultural may pigigibo na ang gobyerno. Dagdag pa kan presidente na may ibang elementos kan inflation na day masyadong makontrol kung kaya may pigigibo na digdi ang administrasyon para makabawi man sa pag-itaas kan mga presyo. Bako naging magayon na implementasyon kan modernization sa public utility vehicles o PUVs kaya kinontra ini kan nagakapirang transport groups. Ini ang ipinahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sampang kan nakatalaan na sarong semanang tigil pasada bilang pagkontra sa public utility vehicle modernization program na piglansar kan nakalis na administrasyon kan 2017. Sa ambush interview sa Presidente na pinag-atindiran na aktibidad sa Luneta Park, sinabi kay ning kaipuhan talagang gibuhon ang modernisasyon alagad iba ang ginibong standard kan mga nagpapautob kay ini. Sinabi niyang ang kaipuhan gibuhon iyon ipautob ini sa ibang paagi asin nahilingon nin maray kung paano ilalarga ang paggamit nin electric vehicles. Nagtutubod si Presidente Marcos na dai pa pwedeng ipautob sa ngunyan dahil dai pa kaya kan infrastruktura ang mahigpitan na implementasyon kan PUV Modernization Program. Kukumbinsiron kan gobyerno ang nagkapirang transport groups na dai na ipaglawos ang planong 5 aldaw na tigil pasada bilang pagkontra sa modernisasyon kan sa indang sektor. Sa ambush interview kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pigatindiran na aktibidad sa Luneta, sinabi kaning may magigibuhon pa sindang inisyatibo tanganing dai na ilawos an kan transport groups an sa indang plano. Sinabi niyang dakul ang maapektaran asin dai makakalaog sa trabaho kung ilalawos ang nagkapirang aldaw na transport strike. Dinagdag pa kang presidente na dakul na tios ang mas lalong magtitios kapag dai nakalaog sa indang trabaho. Pero dai dapat pabayaan kan gobyerno na maapektaran ang publiko kaya mapautob ning libreng sakayan gobyerno para makalaog sa trabaho asin makapaghanap buhay ang mga Pilipino. Dagdag pang ka presidente na tatawan sinda ning extra na public transport araw kan ginibukan Pasko. Mapautob man ning inspection tanganing hilingon ang kakayahan kan mga pampublikong lunadan na maliligis kan modernisasyon. Sinabi kang presidente na may mga lumang lunadan na marhay paman asin pwede pang gamiton lalo na kung maingat asin marhay mag-ataman ning lunadan ang driver asin operators. Sinabi niya nga porke 10 anyos na dai na pwede kung kaya dapat nahilingon ang kondisyon sigon sa presidente. Sa katakod pang bareta, ipinahayag ni Presidente Bongbong Marcos Jr. na 30% pa sa nasangunyan ang renewable energy sa nasyon kaya dai kay ninahiling ang pangangaipon na tulos na ipautob ang pagsalida ning units kan public transport sector. Kaipuhan pa man giraray na pakarayon ang supply kan renewable energy tanganing mautoban kamautan kan programa na epesyente asin environmental friendly na mga lunadan. Base sa obserbasyon kan presidente, nagagamit pa man giraray ning kuryente ang mga electric vehicles na gikan sa coal-fired plant kaya wara man ning nabago asin dai nakatabang sa climate change. Dagdag pa kan presidente na kung talagang para sa climate change yan, maski na mag-electric vehicle ka, magcha-charge din kuryente hali man sa coal-fired plant, iyo man giraray. Dai mababago dahil piglipat man sa ang polusyon nindiit pero dai magkakatabang sa pagkontra sa climate change. Sa katakod pang bareta, binasol kan mga transport group si Department of Transportation Secretary Jaime Bautista kunata sinda uminabot sa paglansar ng 7 aldaw na tigil pasada na mapon sa Marso 6 kaining taon. Sinabi ni Manibela National President Mar Valbuena na dai sinda makikipagdialogo kay Secretary Bautista kung dai babawion kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board at Memorandum 2023-013 na pinagpaluwas ka na kaaging semana. Sa nasabing sirkular sabkod Hunyo 30, 2023 na sana ang mga traditional jeepney asin utility vehicle express apera kun masanib sa kooperatiba o korporasyon kung saan pwedeng mapahalaba sa kung Disyembre 31, 2023 ang sa indang mga frangkisa. Dagdagan ta ang detalyes man kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya si Ans Galero. Ans, marahin hapon, go ahead.
Matapos na makapagrehistro ng mga kaso ng COVID-19 sa College of Nursing kan Bicol University, nagpalawas ng office order ngunyan si Dean Jean Annette Ibo kung saan pigre-require ngunyan nagamos na mga faculty as in part-timer na imbes na mag face-to-face learning, mag-conducive na sa nanin flexible learning poon ngunyan na aldaw asin sa mga maabot pang aldaw. Ang gabos na mga faculty na makondusin in work from home o WFH, hagada na magsumiter ng accomplishment report as in man supporting documents. Mientras tanto, pinag-order man ni Ibo na ang gabos na mga faculty o mga paratukdo as in estudyante na maka-experience ng senyales o sintomas ka na COVID-19. Tulos na mag-report sa level coordinator, mag-isolate ng 7 aldaw as in man magsumiter ng rapid antigen test o RAT. Sigun pa kay Ibo, sa rat na ini o kaya si kusuhon kanyo University Health Clinic na pag-sumiter ka rat asin man posible o kaya pwede ining makuha ng libre sa Daraga Diagnostic Laboratory sa Doña Maria Subdivision, Tagas, Daraga Albay. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCTV. Salamat, Ans. Diretso kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya man si kumpadreng Jomar Bian. Pading Jomar, marhay na hapon. Please go ahead man. Salamat, Paring Pio. Padagusan pagtaon in input kan Bureau of Fire Protection Tabaco sa mga nabilog nindang grupo o fire auxiliary group sa mga barangay para ang mga ini mantinidong ma-i-apply itong mga naukudan ninda na pagkortar sa mga kasulo. Ini ang ipinahayag ni Fire Senior Inspector Violeta Ramirez ang Fire Marshal kan Siyudad kan Tabaco. Sinabi ni Ramirez na parte kan sa indang oplan ligtas na pamayanan ang mga tauhan kan Bureau of Fire Protection Tabaco iyo ang sige pa manggiraray sa pagtaon ng asistensya sa mga community fire auxiliary group sa pagi kan mga input and seminars para makaformulate ang mga ininin sa diren nindang mga plano sa pagkortar kang kalayo sa iyang sinabi na importante ang eksistensya kan auxiliary group na ini dahil ang tayo niyan magsasabing mga first responders pag may kasulo sa indang mga barangay habang ang bumbero iyuan nasa dalan pa asin nasa biyahe pasiring sa indang lugar na nasusulo. Yan ang report, Jomar Bian, DCGP. Salamat, Jomar, sa detalyes ka na mga bareta man sa lado lokal. Sa ibang nasyon, tinauan ng Order of Friendship ni Russian President Vladimir Putin ang aktor na si Steven Seagal. Ang 70 anyos na aktor ang natauan ng Russian citizenship ni Putin kan 2016 matapos na idesignar ini bilang special envoy kang Russia sa US kan taon 2018. Ang pagtao ka nasabing award ang ginibo kasabay kan anibersaryo kan pagsakop kan Rusya sa Ukraine kan Pebrero asin ang award binilog kang 1994 na nag-inganyar sa mga residentes na masiguro ang pagiging makatawo asin maprotektaran ang seguridad kang Rusya. Si Seagal ang namundag sa Michigan asin nagsuporta sa pagsakop kan Rusya sa Crimea sarong isla sa Ukraine kan 2014. Sa sports, desidido ang USA basketball team na makuha ang kampyonato sa 2023 FIBA World Cup. Sigun ka USA basketball team coach Steve Kerr na magamit sinanin makusog asin matitibay na player kan NBA tanganing maiuli ang kampyonato dahilan takan World Cup 2019 nasa ikapito sana na pwesto ang Estados Unidos de America asin ang Espanya ang nagkampyon. Nakumpleto naman ang 32 na team na masabak sa FIBA World Cup matapos na makalaog ang Serbia kan mangganay ni kontra sa Great Britain. Kaibanan sa mga first-timer sa nasyon sa World Cup ang Cape Verde, South Sudan, Georgia asin Latvia. Mapon ang group phase poon sa Agosto 25 sagkod 30 mantang ang second round ang mapo naman sa Agosto 31 sundo September 4. Gigibuhon man ang quarterfinal game sa September 5 asin 6 mantang ang semifinals sa September 8 asin ang championship asin third place game mangyayari sa Manila sa September 10 kaining taon. Iyan po ang kompletong detalyes kan mga baretang maluwas sa aga sa mga dyaryo nasyonal alagad enot na nindong na antabayanan digdi po sa DCGB mga bareta ngunyan para sa aga. Sa pangarang kan News Team Tatanems Flora sa lado technical kan nagsururat kan mga istorya si
Angel Mustaza, Jen Matthew Balyaran. Sa supervision ni News Director Magdala. Sa IT, yaon dyan si Richard Astor, asin si Trescia Marilitana. Ako po sa indong naging tagapaghatod Bareta, si Pio Fernandez. Salamat, marhay na hapon. Kitang mga uragon, matibay sa trabaho, dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag